algjörlega tilgangslaust. Góðan daginn, herðu, verkefni mitt í dag. Það þetta baðherbergi hérna. Herðu, það sem ég ætla að gera núna, ég reyndi að búna að kýta í hérna kverkarnar. Og hérna, alla leiðina hérna niður. Það sem ég ætla að gera núna er, ég ætla að fara að setja glerið. Setja sturtu glerið hérna, festa og ganga frá því. Þetta verður góð dagur í dag. Það fara að ná, ég ætla að fara út í bílskúr eða neyri stúdíó og ná í glerið. Ég svolítið smeykur að ná í glerið út af því að það rok úti og ég einn heima. Þannig ég vona að þegar ég labba með það inn að kom ekki vind svona vindur og ég missi það og það brotnar. Það verður vesinn. En hérna, það kemur ljós. En planið í dag er að setja allavega upp glerið. Og hérna, ég búinn að kýta það sem þarf að kýta. Og já, eftir að taka teypið. Ég teypaði hérna flísunar þegar ég málaði loftið. Ég eftir að taka það. Þetta er allt að gerast, þetta er allt að gerast. Ég ótrúlega peppaður í dag. Jesús minn. Það var ágætt þyngd á þessu, ég má gleyma því hvað þetta var þungt. Þetta er svo glerið inn í kassanum. Það sem mér finnst áhugavert, það fylgir ekki festing með glerinu. Það bara þessi gaur sem fyrir til glerinu, gúmmilisti sem fer hérna með henn inn og það engin festing yfir. En þegar við keyptum glerið fyrir neðan, sem sagt neðri hæðinni, þar fylgdi festing. Við breyttum festingunni, en ég á ennþá orginal festinguna sem fylgdi hinu glerinu, þannig að ég er að pæla að nota það. Já, ég treyst allavega ekki að einhver smá veggfesting haldi glerinu og sérstaklega börninni eftir að ég veit alveg hvernig börnin mín eru, þannig að já, þetta ég held að vera mökk erfitt að gera þetta eitt, sko. Það gæti verið að ég slaufi og bíða eftir því að fá hjálp frá einhverjum sterkum til að hjálpa mér að setja þetta í út af því að það er ágætis djöfisins þyngd á þessu dóti, sko. Ég nenni ekki að brjóta þetta. Ég er þar, sko. En ég ætla að sjá hvað gerist. Herðu, ég var örugglega til að sjá eftir þessu en ég ætla samt að prófa. Ég ætla að prófa að gera þetta sjálfur. Taka glerið sem er hérna. Þetta er hérna. Ég ætla að prófa. Það verður mökk erfitt, sko. Ég ætla að prófa að halda á hingað, reisa það upp, setja það von á pallinn og íta það hérna inn. Ég er með kvíða hnút í maganum yfir þessu, sko. En mér langar að prófa þetta eins mikið og ég hrættu við. Ég er mjög hrættu við þetta. Ég þora þess ekki. Og þegar ég sveit það svo á höndunum og ég á ekki hanska sem eru stabílir á gleri. Ég svo hættur ef ég velti því þá missi ég taki. Djöfullur maður. Ja. Thank you.
meða við var þetta rosalega bubbly. Shit, sko, þetta er rosalega wobbly gleri, sko. Þannig að ég verð að setja festingu, sem betur fyrir á ég festingu, en ég skil ekki okkur að það fylgir ekki með. En það bara svoleiðis. Shit, sjáðu þetta maður. Húi, þetta er geðvegt. Ég ánægði með þetta. Shit, hvað ég hrættu þetta. Ég verð að við hérna, ég var skítrættu, sko. En, hérna, þetta er geggja. Ég ánægði með þetta. Nú bara setja festinguna, veggfestinguna. Það er þessi hérna. Þetta er þessi veggfestingi sem fylgdi stóra glerunum niðri. Baðurbyggjum niðri. Þannig ég ætla bara að setja hana, festa hana hér. Og grípur hún hérna í glerið og fyrir yfir. Gægja, gægja, ógislega hann af þetta. Ógislega, ógislega. Þetta er geðvegt. Já, herðu, glerið er ekki lengur svona wobbly, ekki eins og mikið. Búin að setja festinguna upp og ég skil ekki. Ég er ennþá bara eitthvað, okkur fylgdi þetta ekki með. Og það, annars hefði þetta hefði aldrei haldið öðruvísi nema að vera með þessa festingu. En hérna, ég er ótrúlega ánægð með þetta og þetta kemur fáránlega vel út. Þannig að núna er bara að hérna setja sturtuhausinn eða sturtudótið upp, tengja það einhvern veginn og já, þetta er sturtlað. Ég er ánægð með þetta, þetta er geggjað. Já, herri, þá er sturtan komin upp, búin að græja hana, en ég þarf að fara í einhverja verslun og kaupa steittir í svona gaur. Þannig að það verður bara stuttur gaur hérðan og vingað yfir. Ég skilur reyndar ekki af hverju píparinn lætur þetta ekki snúa upp. Þannig að það er bara ennþá styttri. En það er margt sem ég skil ekki. En það hlýtur að vera einhver gild ástæða fyrir því af hverju ósköpunum þetta snýr neyður en ekki upp. En þá þetta er bara komið. Ha. Við þurfum bara að laga þetta. Þurfum styttri svona, þurfum meðla bara þá. Skil ég hvað ég meina, ég þarf bara styttri gaur hérna yfir. Ég nenni ekki að hafa þetta svona mikið, sko. Þetta er kúl, þetta er mjög kúl. Það var bara aftur að hvort að vatni renni, hvort að það leki. Við viljum það. Þannig að nú erum við bara undirbúið að hérna. Þannig að úrskumum datti þetta niður. Það var hérna. Dulafullt. En já, herri, ég ætla að okkur stutta verki. Tjekkum á þessu um. Ég er ekkert hvað ég er að gera, sko. Kæ? Fyrir vatninu þetta er bara eitthvað pingu lítri. Og hann í botni. Yeah. Er ekki mikil kraftur í þessu? Það er góðu sveiti. Já, herra, það eru upplýsingafundurinn byrjaðar. Íslenskri erfðagreiningu. Áhugavert að þið eru bara tvö í dag. En á meðan fundurinn er, þá ætla ég að taka til.
taka hérna af hillunum og bara hend, ég örugglega að fara að sorpu ferð núna eftir þannig að losna við þessa plötur hérna þetta eru afskurðir af flísunum nei hérna, afskurðir af flísunum þannig að bara fara að farga þessu, losa okkur við þetta og já, þetta bara alltaf fara að vera búið bara sem ekki ekki Já, hörðu, þá búin að taka til aðeins mikill munur Já, ég eftir að setja listan og allt maður En allavega, ruslið farið niður Það allavega fyrsta skref Svo kemur aðlita heim ykkur núna eftir Og þá stefnir ég á því að fara ruslið Fara ruslaferð, sorpu En það, ég var að spá einu Þegar við keftum kósi hotnið Það eiga að vera, sem sagt, skápar hérna Já, eiga að vera skápar hérna Hinum einn Þeir eru hér Ég að spá Anita búin að vera að spá í þessu með mér Hvort að við má prófa að púsla á saman Mig grunar að þið passa þeim undir rúmin Tvær skúfur hér Og svo ein brugstar Ég kannski ef ég í stuði Þá ætla ég að púsla þeim saman á eftir bara þegar krakkarnir eru komnir heim og aðtöga hvort að við náum að gera eitthvað svona eitthvað skemmtilegt já. Þetta alltaf koma ég ótrúlega ánægði með baðið ég var eftir að setja ljósið upp ég ætla að setja hérna ljós upp en málið að einhvað af þessu tengjum hérna uppi þetta eitthvað dodgy ég fór ekki alveg að fylgta í þessu rafmagni þannig að ég að pæla í að reyna að plata félaga minn kannski að koma í heimsókn og hjálpa mér aðeins með þetta út af því að vírarnir eru eitthvað skrýnir þannig að annarkvort að draga bara nýtt í þetta eða að hérna hafa ykkur laust já, ég var að tjekka hvort það væri öðruglega taku en já, þannig að það er alltaf að gerast svo fer að styttast í það að við þurfum að fara að kaupa hurðar á allt uppi og niðri og planið að vera með hvítar hurðar sem sagt og ástæðan fyrir að það ekki hurð inn til Baltasar og Benjamín já þeir eru saman í herbyggi þeir vilja það bræðir ástin og hérna sem sagt Baltasar sefur hérna Benjamín er hér og hurðin hjá þeim sem sagt vantar hurðuna þannig að þegar ég var að parkettleggja eða vínil parkettleggja gólfinu uppi þá tók ég hurðarnar af hurðarpóstana og þegar ég tók þessa hurð hérna af þá hérna fór hún öll í sundur bara eins og að rífa pappír þetta var bara skítamix og drasl þannig að hérna já, þannig að við þurfum að sérsmíða hurð í þetta gat og í þetta hérna gat út af því að Hurða gata ég frekar lítið Þannig við verum að sérsmíða það En allt annað á að vera bara Eðlileg stærð á hurðum Þannig að Mjög kúl Og planið að setja hvíta hurðar Við þurfum eiginlega bara Eins og flest allt Það þarf peninga og fjármagn En eins og staðan núna er Annað sem gengur fyrir Þannig að prúst að strákunum er Að krakunum er drull sama Mér finnst þetta að það er subbulegt og leiðilegt en maður það bara fókus á það það bara stundum svo þess stundum bara lúksus að geta verið með hurð heima hjá sér og strákarnir allavega Baltasar og Benjamín herbygginu þeir hafa ekki haft hurð síðan við fluttum ykkur þannig að það bara svo leiðis og þeir eru ekkert eitthvað að pirrast yfir því og ég og mamman, ég og Anita þakklátt fyrir því en hérna yes já, það er alltaf að fólum að gera það
langaði að þakka fyrir ykkur öll sem eru ennþá að horfa á vídeo mín og eru ennþá að senda mér skilaboð og voru að íta mér að halda áfram að upplóta. Ég vil þakka ykkur öllum fyrir að vera ennþá að fylgja mér hérna á snappinu hérna á YouTube. Ég vil þakka ykkur fyrir enn og aftur að þið nenntu að senda mér skilaboð í gegnum snappið, í gegnum Messenger, í gegnum hérna YouTube rásuna, í gegnum TikTok, voru að beða mig að upplóta. Ég vil þakka ykkur öllum sem voru að bögga mig. Mér þykir rosalega vænt um að þið viljið að ég sé ennþá að upplóta. Mér þykir ótrúlega vænt um að fá skilaboð. Yes, þú byrjar að upplóta aftur. Mér þykir ógeðislega vænt um fjölskylduna mína og börnin mín og konuna mína og hundi mín. Ég rosalega þakklátur og mér langar bara að deila þið með ykkur og bara segja takk æðislega fyrir að nenna að fylgjast með því sem ég er að gera. Persónulega finnst mér ekkert merkilegt það sem ég er að gera þetta. Ég vil þakka líka fyrir skilaboðin yfir því að sparki rassinn á mér að ég sé að búa til minninga fyrir börnum mín. Takk. Og takk fyrir að ítta alltaf á like. Takk æðislega fyrir að vera búin að subscribe rásuna mína. Takk æðislega fyrir að deila vídeónum mínum. Mér þykir ógæslega vænt það. Mér finnst ótrúlega magnað og ótrúlega gaman að þið séu þetta ennþá. Þannig að þó að videoblogið sé ekki búið, þá langar mér samt að segja myndu, þú ert frábær, þú getur gert allt sem þú vilt, njótur lífsins, hefur ekki haldið að fórum í bloggi. Mér langaði bara, ég er bara búin að vera að hugsa og búin að vera að bara klóra mig hausnum af hverju það eru 120 sem eru allavega steady alltaf að horfa á videobloggi mín. Það er allavega áhorfin. Þannig að og svo er það upp og niður fyrir rússalega eftir hvað er mikið að gerast. En þið sem eru að horfa, sérstaklega þú sem ert ennþá að horfa núna, bara takka æðislega, þú ert æðislega. Æðislegur. Njótur lýsins, höldum áfram í daginn. Ég er að fara að ná í strákana. Þeir eru búin í leikskólanum. Náum í strákana. Lilla rigningin úti, maður. Herðu, Benni mín, hann er kominn. Veit það það? Ha? Veit það það? Já, hann er batterslaus. En hérna, já, Benni mín er kominn. Baltasar er niður að pissa. Ég held að hann er búin að vera klósettlaus uppi í svo ótrúlega langan tíma að hann man aldrei eftir klósettinu uppi. En hérna, fyrir að stiftast í það að Arlinda og Anna koma heim þá ætlum ég bara að skjótast á sorp og henda rusl í þessu góða veðri. Þá er Anna Björk komin heim. Hæ. Það er með ái hérna, séu það. Nei, takk. Nei, takk. Ég tók ekkert upp meira en þarna. Ég veit ekki. Herru, ég ætla alltaf að enda þetta videoblogg. Það eru orðið fáránlega langt. Það eru cirka 20 mínútur. Þannig að ég ætla bara að þakka æðislega fyrir áhorfið. Enn og aftur takka æðislega fyrir að fylgja mér. Ít að like, ít að subscribe, deila vídeónum mínum. Bara takk aðeinslega, mér þykir óbóðslega vænt um ykkur. Bara, já, ég ætla að enda þetta nú. Bara takk aðeinslega fyrir að horfa. Mundu, þú ert frábær, þú getur gert allt sem þú vilt. Njótu lífsins, sjáumst á morgun. Takk fyrir mig, bye bye.